Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Lero basampa because basampa alingafwile nshilikana ma lawyers, but bafwile bale kumyaka obwikashi bwandi nenda ya kusukulu na kusukulu luchero nabwera 17 hours wamona, because aba bambire okungafa aba tebona ale support aba support basampa, so bafwile bayeshuba at least balabala bomba ku parliament kula bayeshuba choke pe month ngala kupela buno muka 800 na muka 1 pin ule shitamo bunga, because ni basupporta bandi nde basupporta efo ile fai kwapa kumfwana ila ine doctor mwalanda kumfwana acho mushindo pa mushindo mwanansekesha iwe acho mushindo pa mushindo kumfwana apo. So ndero nde ba meeting abali ku Ethiopia bati bali bwela mailo banje bila tukuma ne 11 hours ndifo kwa fifshinga boss bikeni ko pasala le noti nde pilira tumuli talk time yo nala kutumina ko talk time 100 kwa cha no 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 poseni ko na ine pako bacha 3 per month ndiko tafuka 1 pin ero hapana chiwa mana kwata go TV TV na kwata ngalenso nkelera kufenga ndani chapo ngabafirwa kushifta bakamba mushindo pa mushindo kushifta bakamba ku support chinto chore kwatira mama benefits chule support afyo munguru awe lumwandini ali idishanya chishimba mailo kupapata sawe boy tapali phone ngachitana alilwala tapali nangumole ntumira ko phone balefo bali nsendo luchero ndi amkula butoa uko lubiro na balungu kubwera kofi kuperera family fanta ali idishanya sana mailo ali idishanya sana mailo ground boy papa gunasa ale no wai nero inenchi karefe boy ulikwisa phone mona nkwete inachitule ya tole ya iwe na kwa phone grassroots media kafoni akwete ka 32 GB twamulanga sampo akalale embindi shila shine shila nakwata phone soko apitane chifoni chisoko papa bapitane phone evo ifwaikwa kuchita organize e organize nida awa abantu abali lishanya sana chamirango fo ale moneka so nali mfobubi amulode shofo ale moneka ule butauko lubiro na ba Edgar Lungu lubiro ule butauko lubiro na sa muna mamba imo ule butuko lubiro na ba Edgar Lungu imo mkwete iPhone futi mone myotoka abo shimbishu 3569 vehicle bale chitana nikali anali mfobubi alilishanya sana chishimba mailo awe twalifika ku muntu wa abantu omfyashe lesala muna ala muna lesa mene basoko kulombo bwerero times 4 papa gunasa ati no kuchachi mwalifa mule tupera mapanga tule chitanani mwe mule tupera mapanga chikepaye ni abana imwe abana bena balala mumaya ndefu tule ipaya abantu mule tupera mapanga aho ifai kwa mfyasha fo ifai kwa aho inaso apani kwa tarero meeting na basampa ndefu kubebe fifishinka na boss tulendera pesa iwachaba ko kusekesha ruselo runo bakanyera akatabale kapere chiri chonse nabira kwaseka uwi mwika tukabachale ubebe ukabasopesha abo abaiche bantu bali unstable beka tukabachale uko beyarusha kwati kadimbo bakaluse nomuchinshi bantu tutu bantu tweni tutu bulutu Oh bwana chama tamira ko first ekare koko na wamedi ekare koko ekare koko ekare koko pali ilyashi pano pali ilyashi mwalandire shani mwalandire shani atumukulu tapusakebo nale mikonga fwe bwino bwino meeting lelo meeting. Ni miracle, ni miracle. Nomba ine nawambika kwati musheshe pa musheshe. Ah. Ah. Aumbaina kale ile fiu bakanyela akalomba ensala yasuma kamona chawo bachauziga kuti bampako tupina abatete bonsapota takuli ba Kelvin balintumina phone mailo. Awe sister ndelombo bwelelo wakwe bati nshakatale mbwekeshapo kusangwa na ulyo mwaichi bati nshaishibe eko ndeya namwene fyati bantu wala kupolisa apa nomba ina voice note mpanga baya mukunkaka. Awe ulyo muntu umuntu wa bantu bali abasunga bwino ukulabako na kuli bazampa ku 100 kwacha. Ide yafika lelo nawe ishibaleka kalile kalile ngabakanyokola elo kachitadi pano nomba tukakashobe bwino. Awe buseko leta nayambi ama voice note leta nayambi nayambi ndelanda bakanyela akakalelomba one pin 1000 kwena mwandi. That's why Facebook buseko Facebook ilemi abantu ndelanda alelomba oyu mwaiche 1000 kwacha. It's better kanshamba fene ntchito ya bu garden boy nomba tapali abenga mutractor opwenga bomba. It's better ambe ntchito ya bu garden boy akulafulei 1 2 1 pin ngapali abenga mutrasta. Otherwise ukulomboko kwasampati yompeni 1 pin yeah alabe coffee. Dr. Lungo, Dr. Lung at pamushisho pamushinsho awo ni pamporoto kanshi na mao zalapisha pamporoto twalemona kwati mao zalabasovako kanshi nanko abapisha ve pamporoto pamushosho apela amazari ya Dr. Ero abaichaba era besa mukutukira wa president batukira ba MMD amaye chakazi yaba abaichaba minguru chachine so nomba balelomba ma 1000 twaromba politician ulelomba 1000 Hai chawa chawailomba kona mutuma polo na nika go 5 zona yaba Kelvin sapare bofya baswa babwiro sala baichawa yaba. I think vachalandira ku inbox na vabuseko kushangwisa vachalandire. I think ni ku inbox vabuseko seni apa banaikaba naikaba awo malidaza aba era kitefi nimfwa iwe twalelanda pano ale mwatsimbi twali bapata fe bamundala bakwe Yachibaya abagunase na banani aba ba general so opo ground achintumina phone ata tabali msunga bwino basampa because ama etizali sometimes tabamutumine ndarama then alifo iko kuya ku skulu alifo iko kushita talk time but aisa umfwa ku chipepe cha buchi ku chipepe cha buchife bonse bali bashitira basoko ningfati basoko bali bashitira phone bagunase bonse bali bashitira ma cell phone olo na bamuchitira nefi ngofo bamuchitire na bamdalo bwa supporta awe inganda na bamufumyamo na mulya munganda lekala Imagine kulatuka balungu kubatuka ama fruits vayo babashitira per day bachita deliver uchita deliver kuti ni per day limbi alasendako ka 2 pin kama fruits veka eka kwa mundu bilyo kwatuka noko balikala bwino bapeme na mayakoni pini eyalelomba pini nangu feine wine nenamilako kuti nampako natawo mwaicha akumpyangira mundu bansomo garden boy alefola medi alefola but uyu mwaiche awo olusi ero talati kinje talati talalira talati twalimwebera tukwa mailesi kufuma za nga bakupera sana ni 500 kwacha ewala ikalilo letu tukabale kulembera ma messages nalimwebera ine pano bonse aba basapota kula bachuruluka fi. Mm. Ulya umusungu alibutuka limbi alisangako ne fya kucita. Amona ati awe teti ndebombela ulwisho ulu. Kafilwa ukukosa. Ee, na ba Kelvin balinjeba ati nimbona fyonse na mu messages nandanga mpo bamwebe ifya kulanda fyonse balinjeba na lwine bali pamo kekatuka baya Charles na papa toko ke kayarusha kadimbo uko pantu uyu mwaiche uyu elo ukutuleya kalebatuka ndekweba nga tabafumye one pin kakasanuka. Ba Buseko, mwebeni ground ati wiposa ne nshita hmm? Joina fye kuli ba Charlie chapwa fye chapwa wiposa ne nshita itimu ilikalamba lya ba Charlie nocho ulefola ma 800 eh? Talk time ulefwa fye bali kusela ku 800 kwacha chila mwenshi kuli ba Charlie ukalafola bwino ukalafola bwino eh bakalakulipira kweng'anda ya 5 pini hmm? Ngolefwa bakubika pasali ya 5 no 10 hmm? Mwebeni fye posa nenshita ground mwebeni fye join team likalamba. Alo King J, King J. Ah, boy. Ile ali ni mistake ilya. Waufwa ile plan nakwete yakukumanya fye keka fye ukakalipila mufe kachita teko batukuya mukusangwa na ba UPND wamfu nensha kuti pona yo plan mwalaisho kutupenta mutupente mwana fu mutima twakwata wachilunga eno PF atulalo okujoina kaya UPND ngakale kuno munjikala ne mwakanya mwe mwafura ba UPND wamfu nabana ndiye munyangana benda kuno ba UPND na panapento ali muruling nalengana na ba UPND. So takuli umuntu ingankonesha ngo ene corruption iyo yarera ndati ba Mausampa shani bampera 50 kwa 100 kwa twali mwebero kutira fwewe na Lusaka Mausampa twali musula ifu twali nalemwe bana pala nali nango nali mwati Mausampa kuno twali musula pantu amano akwata yabuja nki muntu so ewe la kubomfye fye kwati chikolopo so ile shikoti bapapa kunazo ti bafuare fya shani shani ine mi King J mbano kujoin echipani nemwine fyene takuri winga nkontrola ine kuti yo we joina takuti ne nga paba fya bakumpela 1 pin nangu 2 pin alalekerako ndera ndalalekerako nga bamwita fye nangu kumuntu fye wachikalamba ati kala paleta phone kuno tumone fyonse 5 pin ne alalekerako alelekelako ndeko alelekerako pantu insala nomba yasuma 100 kwacha we bampelo yapangile chongo filya shuwa ye uyu mwaiche na ba honorable Kampamba babapo bwino baile mupa 25 naba nankwe nomba mukulomba bantu nabo balanaka maro tamukweta amafoni maro namukwata ma awe shuwa Mbale nalilandapo zona ati musheshe pa musheshe. Twaonaula abantu zona. Twaonaula abantu. Papa Gunase shani aho chawa mama wachita understand ati ali ni mistake mukalamba wanje filata bachita. Shani ulupwa Papa Gunase shani mwamona baicha bachita baishima planning Papa Gunase don't just meet anyone mukalamba wanje. Instead of ma politicians mukalamba wanje kuba feno muntu don't even entertain ama camera Papa Gunase. Don't even entertain kula kopwa kopwa. Tulesambira pochimo especially ba PF we are going for the branding of our party. Ama pictures tule nasha kopwa kopwa posta posta media ile tuleterera. The moment bakumona na kapubanishi nabo bakuchita consider duri kapuba. Papa Gunase bwere niko kubuntu ya mabwere niko. Mwali umfana mira kwa limati mwali lande fintu isu mule chita encourage apa. You have encouraged some of us serious. Mukulanda kwenu nomba apa pene mwali turufya. Careful mwamona ako kambo kulomba 800. Karefu afe nangu ni 600. Ichi life chonse ve karefu ake. So kala chitoba chimouse tampa bala chitoba. Takatowe PF nomba kala toba chimouse. Kwala boku chitoba mwala mfu. Nga tafumishe fye mouse balecitoba. Awe bagunase mwalibifya kumona na bachali nofo mwalelandapo umuntu mwalilanda ati mwalikwete ichililo tapali abamyafwile so banani it's not tefe fiba ku Congo fyako bati limbi ukalaya fye na umo wine umuntu awe muno ni mu Zambia bagunase you know you have to be this democracy you have to choose fyafene mwalechita choose bakambwili ba nani just like that you see what I mean so you are, it's mu Zambia mwali ba freedom of expression that's why there's democracy. Mwaice wandi efyo wabuka shani? Abuka shani Miracle mwishikulu wandi uko? Awe ati walelanda mwalelanda apa ni apa. Apa pene yatampa ukusemuka yaluka kuli ba mouse. Awe ni pano tuli. Ati natantika line up mwaichi ubwashitile amafoni. Uyasemuka bwangu. Twala mfotolo twapa au twala tumfwa au alasokolola walilandila pa chakasokololo yakalondolola fyonse nefyo balemupoleshani alekile mapelo bamubikeko papelo ba mouse balemusonkelela kweng'anda awo twalalyumfwikishe lilyashi. Iyi ni part 4 yambe ni part 4. Dume yanje chafiu awe yakaba bwangu nakana feini vabesti balefwa papelo kufuma papelo ikesa bati mulempera ama benefit ulubale papa nolu awe lubale papa na tete lwalisemukako na kumbwili kumbwili lwalisemuka kwali bani come out come out lwaisa nomba na kuli bamwine ati bamfwaile felo yatabambika papelo awe yasemuka ati katema inavunduka nikwisa ukwasangwa supu nomba ukwaba supu nikwisa ukwaba supu awe ni part 4 alaba alaponoshanyei starting tapwa alaba alaponoshanye yene ulu lwaisolu baleponoshanya awe ni part 4 twalaiyumfwa kweli. Ayo mayolizi nabalanda fye ati nashichepa fye ndalama nashichepa ndalama. Wa future mwashibukeni awe uyu mwaichoyo tiwapapa sana ama enemies ewapangile bengi bako bateti bamwiteko nokwe bati pyangako mu lubansomo ero iyi convention nga yapita apa teri tusherefe na August, September, October 2 months ilipo te August twaipendeleko because tureingira August nga fyapita ifi nomba chikaba shani life yako ikaba shani nikuyaka yalomba bachali nabo bakanaka nomusalulo oyo. Limbye bakabikireko na pakaloja pachindemeko pakuchafume fyala akwate na courage atawe nalabeberapo nomba ini. Kwambo kutuka abantu abekala bwino baisula mafriji nayesula yali pa full fyakoti bishalishi bama leaders efo bekalaba bamu bali kwata nena mapama yadika uyu mwaicho uyu nomba teteshibe kabili. Aya papula waini au mfa bwino babasunga bwino awe na papa kitenge kwena balitasha au muntu wa bantu kwena nalikoite echililo naye nalefo okubepusha mairadi nomba mwakwata echililo naye mumusapota bakambwili bafile okubipako 15 yakulosesha ndume yenu. Nishi wanshi politician o ningala kalifishapo akanwa ndiye musapota talenjafwa yama awe ala Mr. King J ala nalikana kukana nalishiwe kuti amakamera zaya ifwe amashina yadi ya nalikene manje Mr. Chaliwe inoyo ewa enforcing namulano kumona shina yangu naifika na panza ati abosi ine nayambapo manje apa kanshi ati papa kwanya ati just wait. Efyo naebele, okay, iwe Mr. Ground, ine nshilefwaya ukukupwa na iwe pamo, nshilefwaya, nshilefwaya abantu bamone ati naciba na iwe, but nalimukonkele ukuti ewantumine ku inbox kuti ah, bapapa ndi mu Lusaka ndefwaya tumanana na imwe. Ine efyo natumine no munankwe Mr. Grassroot Media, umfwa umunobe efyo alefwaya ati akamukumanyeni mu mwaice mumukalipile. Efyo namukumenye mu town, ndeya mu town mulya ine nadabwa fye, ah, okay, kuli umuntu uo ndefwaya ukukumanya pesa ati pa building society muna mu Cairo, kuyasanga ni abo bene. Ine naumfwa umwenso motoka aingilamo nati ah, bushe apa te kunsenda ine lelo apa filya na tulandalanda pa mabloko kalimo kuli epo twatena twalufyanya twaya apa. Mwaiche wandini go and sleep. Ii mutale ah yavunduka shani? Bonse ubwashitile amafoni nabatantika apa. Mafoni nabamba nokumfwika pa mwela pa mulabasa. Ah okay kakali. Awe Starling tafwa. Mwaiche alefwa pelo Go TV alishita. Taikalile mushama bando. Bamubika fye pa pelo salary. Ulu lwaisolu apali October ala mutoto kafwaya aleshala eka. Ndemyeba nabamusulile mutale awe bakanwako menshi. Ulu lwaisa pabona ushuru elo nomba nabo ba Mr. Bombay TV nabo umutima wabango wakoni bakambo kwasukishanya. Ah, at I shall send the confusion in the territory of your enemy. Iyo yambe part 4 tuleilolera tuleilolera part 4 ku chalo. Kabili ena umuntu wese bakamba lochita kwaba kuli bakambwili alivundula. Nukola bali kutonkola pa posta. Ma politician abe nabo bo tabasambilila. Ndeba lyonse abantu ine takwaba ukweba umuntu achilanda ichi. Nishuro umuntu akwikata balanso. Okay, ground kakachi. Sister, ground kakachi. Eka bapera ama connection bonse bote bakwete amafoni bakamba kupchira through ground. Ground, ah ground mokali. Na papa na papa face na lilandire at ground uyo bukali. Ah na bale bana nikani bale bwali mu phone na mu motoka na bena. Ale ale tumina ba mouse tabale yasuka tabale yasuka ground asebula fe phone one time. Ground. Wana ndi bale bwali umbwire. Bose bali andumeshandi alilumbula ati bale batumina amafoni bale batumina amafoni techimba ishile lumbula na ndumeshandi fearless ati mwale batumina ba mouse amafoni amafoni tabale myasuka ine na ishile tuma fe phone aba mouse basuka au mukali ukupanga list bonse aba abaume nabo abaume abakola chibabula fesembe nolukasi bamukutema efimuti abashitira amafoni kubafumya mu 32 GB abashitira ama 128 amukali umwaichi ah kashi mafoni yako bashitira fi na chama America leo mfika pamula basa nomba mukali Mr. Ground au mukali bengi obwachita connect au kapondo kakali ni fearless no munankwe fearless ebalesha okumanya ba mouse ground eka ishile batumina futi kaisa sendo wine chimba kamutwala kuli bakampamba mulenga elya kamutusishe mbindi kamwebela tikalafi alekana okulanda. Ai nimvera ati papa Gunasa ali na yaniyo naye. Ali na yaniyo papa Gunasa. Ati wanaifaka na screen protector. Angu yapona shani taitobeta. Ah, bachali bakali abo zona bakali bachali abo. Ubalodingira data ya 1 year. Awe mwandi. Apa papa Gunasa akulachita nangu nalala data ili oni. Akasokolola chiwa MMD aijaka tabale mipera amafoni. Nile wala bishira amafoni. Kai bonse abalatu beshwa palist. Bonse abo mwashitila amafoni bakamutendeke. Ala ground ni Igwe. Igwe beshibe na pakwimina balemwita ati imfumu ya bashamfumu mu kusapulaya amafoni. Akabasalula no bwalwa bwa mutengo ubu banwine. Elyo ena ninshi ali muli savannah. Abatwala na pa muntewa pa mutengo. Ala bakasebana. Ah, tukatambe mpali ikashalila. Pali ikashalila ifiu. Ah, tukalumba tukalumba. So ba chair mwashukeni ba chair. So nshi mulenda ati ground ni bamukonka mupulo abena ground ni bamusumina yote mukonka mupulo. Bo baitwala fye abene ne nsala yabo, tapaba naba batumina foni ati iseni kuno mukubutuka, bema ne nsala yabo no bucushi bwabo. Bushe kuli abo bo beta ati iseni tubutauke kuno, iseni kuno munkope, iseni mubutuke, iseni mucite so? Awe! Abengi ifwe tumola fye abaice abengi abaya kulya balabako bati awe eh, nabakwatako na samufini eh, nomba iwe nga waima ne nsala yobe wacetekela ati awe twamukubutuka kuli ba former president twalayabwelako na samufini iyo yena ninshi ubepele fye ubepele fye tafyakacitike ngeyo mwaiminapo ati awe nga tuleya mukulabutuka kulya twakulainukako na mapaseo twakulainukako na samufini eh. Uko baba abaice ba kasukulu balomfwa bwino filya fine jogging eh, ba mwana mayadi keep fit eh, balomfwa bwino so imwe nga ama politics yenu politics of the belly ya nsala mwaima ati awe twamukubutuka twalabwelako ne ndalama twalabwelako ne nshi awe mukaikala panshi mukalala panshi mwakulailishanya ifyo fine kubombesha fye umuntu. So nomba ninshi mu mapolitics abantu baisaingilamo nomba ukulumba pa kuti balye. Mwe bantu ba kwa Lesa mwe especially mwe bandume shesu imwe mwakulatuse-banya mwakulatutukisha bamo bamo mwe bafwaya fye ukuti shiletonapo taubombele. Ino nshita abantu ni nshita ya kusombola nangu tumba taba kuti waafwa umuntu akupelako. Mwalapukuta mukufwaya fye bampele ndye olo ndumbe. Mama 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 aya mapolitics yakale. Umwine wa cipani founder nga aleilishanya filya nga iwe niwe ubona ani? Elo kaili ba UPND eco ningabalombako aba bantu tabakwata loyalty baleba joinisha fye nga bata defect babamo no kukosa kwabo. Ba UPND bantu bamo abakosa sana balikala 23 years mu opposition ukwabula ukutenta ku mulandu wa ndalama nangu ati nsala. Elo nomba bena pantu yasuma insala nomba balefwaya epo basanga glass ya wine banwa umo bakamupela kapokota akanyanga icibata. Ifyo fine ndemyeba ino nshita kuicefya. Mwalelya, mwalenwa, utulepona kwi table ifyo fine mwalekwanisha. Mwafilwa ukushipikisha insala pantu tamufwaya ukubomba muli banang'ani. Ifwe fwe banakashi bankashi yenu twalipyatila imyendo mu misana. Tulabomba kwati katulishi. Ku mabala kuya, mu kusekwila kuya, fyonse kucita, ku market kuya. Apali deal wabomba filya fine. Nomba imwe mufwaya fye nautatinya lucelo celo, naubikamo na kamukonda akamushipi kwati nakalimo kalushishi. Ukuya fye mufwaya ukupula. Ala mukafwa ku kulya mwe bantu. Mulomo teti ukane ukwamba no wotsa wishibe pa kuti fye bakupeele. Hmm? Ala nacibipa. Ine ndeumfwa sana uluse kuli aba ndume shesu aba. Ba UPND baume sana. Ba UPND balikele 23 years ukwabula ukusakana, ukwabula ukutelententa, ukwabula ukusendwa no mwela. Nomba apopo babeta fye. Koseni Honourable koseni. E parliament iyo mwalekabila, parliament, councillor, shani, e ifi. Kukosa fye. We just have to encourage them to be strong. Chapwa. Koseni Honourable, koseni. Ah, awe mwandi. Elo ndakwalila tasila zoona ninshi nafikose ifintu. Alikosa umwaice uyu. Pantu nangu muku handing over power, aile na bawishi. Aile na bawishi. Bambi ninshi babutuka. Tabaliko. That's very sad. Very sad. Ifwe ama parents ndacibika kuli ine. Ti abana bandi ndabalelila filya. I have to do a lot of introspection on myself to say, no, what is causing my children to do this? Where have I gone wrong? Mwaona ka? So, It is very unfortunate. Taiweme iyi awe taiweme. Taiweme. DK we taumfwa DK washibuka shani pa mazabuka apo pailo ovwati shani eh. Ah, umunobe alelila imwe ah, but tasila pakuti alile ni chishinka fyashupa pantu tasila alikosa. Uyo alingile fye ukuba banakashi pa banakashi awe alikosa tasila nga fya nga alila nishi fyashupa. Awe tawachipwalala palya balembela ati former head of state but kashi nga bachilanda ati nani kani minister. My sister, our next president, be strong. Awe alila umwaiche zoona alila. Nomba nishi ati my father is being tried in the media. Nishi kulaba twala ama audios nangu shani. Kulaba funya mu country wide muletwala ama audios ku first family nangu shani. Eh? Londololeni mwino. It's like mulatwala ama audios kuli. Eh. Ah, awe taliwe meri ashiri. Vintu nda mwafilanda muno mwine mwafilanda fyapwa not futi muletuma ama audios ku former first family futi. Ya, naikosa. Ifya mwino kufisali bululu kuno Ilovo. Ilovo. Ya. Ulalya fye finani kanefi. Eh, filya fi ifinshi bapangira kachasu fi. Ya. Awe mwandi. Filamba fyanshi ifyo, filamba fyanshi. Walikwishiba ukulila iwe. Kulila te kuteka amalilo. Umuntu akwata fye akakonko kalya akakweba fye ati nani, amona nani kane nani, treatment yakaye no balepitamo manje. Eyo wingeba ati yo umunobe shani. Ah. Wena iwe amano yobo wakwata wafuma naye na kumafamu kumwafuma uko. Awe mwana wesu tasila chakalipa chakalipa mwana wesu chakalipa awe ati bakapa mufyashi wobe omulandileko kwena tata Lungu alitukwelwa alitwa na mashina ayengi ayengi elo nensele shafuma kuli ifwe bene ba PF nifwe twasalula balungu nifwe tatwamona ukubomba kwalebomba balungu katwishinga palyopo basaine contract apa kweba ati balungu elo balaba ba president bakesa mukulashitila amayanda nokulafipela MPF ifinang'ani awo mwana wesu chakali pamwanti natumfwilamo obubi fwe bachikutamba nachikalipa na lero nachikalipa ime bakapali bawiso ime baka mwana wesu ichalo nachikumfwa tasila balungu mufyashi umufyashi lelo mwaisa muli kilikiti kokolo nolu lwino lwakufwaisha obutungulushi mu PF muli aba bateke muli aba bashiteshani ekwasalukilwa balungu na lelo bachili balesalukwa fyaume fyalamba mufinwa filombelombe fishifwayo okubomba na lelo fichili filebatuka imebaka mwana wesu imebaka nchakukalipa echalenga ufumye omupu wabomba mayo lesa alekupala MP wesu tasila Lungu walanga leadership lero yafuma pabukali chakalipa mayo wesu. Ba DK ama politics limbere mwambire imwe and that's why we are very vocal. If there's something in UPND that is happening that you cannot see, you should check. Most of you are very vocal, very new in politics. Check all the PF and MMD guys, former MMD and former PF guys who are in power now. They are very quiet. You should ask yourself why. They know what happens when you lose power. You don't know. Are you aware that there are UPND leaders who went to live in Congo after PF took over in 2011? They are ministers now. They are very quiet. They don't do what you're doing because they know. So every time you're doing something, just remember that what Tasila and the family are going through, you too can go through. Anytime, anywhere. So politics, you have to open your eyes. Because you have different people in UPND who come from different political parties. Study their behavior. Study their behavior. There's something happening in UPND that you cannot see. Those who are vocal are the ones who have never tasted power before. Elo ba general abamimona abomfwa pa block bamona kwati mwali mulamoneka bwino olo mulekala bwino or whatever whatever, mulatuka abantu ba general. Abantu fyefe bamimona abengi bamona kwati mwalipena, tapaba na classic mwingana ati ba general mulamoneka bwino yakuti muletuka abantu what kali mwenene ng'anda mukopaile yaba neighbor te ng'anda yenu mune, twalibomba, twalikwata tupalifumu kwata mo bisunga ni firozi, twalishiba history yenu ba general ba wachino bwana kula tukafya abantu, bashinu bakireshi whatever, tamonekapo na cleanliness yakuti iwe guy wa mu Lusaka washiba amafans, tamwafishwa n'amafans, mwalishapo amafans fans kufwala France iyakaba. Mwilaleka abantu balakwata apakwingilila chairfew Dr. Lungu what uyo wine Charles balamukumanya, abo bene abamu aba mu block balamukumanya nabambi. We mcho walanda palino uleipusha abantu abatwishiba ebakakulondolwela iwe na iwe manje ulefa twamba okukusalula ninshi ngobo bupubo bwambobo ngeyo behavior eyo wali nishiba ine fyo mbomba ine nango wanalisangwapo nobe fyabupuba sitanyoko ninshi fyabupe fya mumatako tombanoko ninshi. Bakangwa mwashibukeni tasira nashira nokupwisha press briefing yakwe, natambako fipala penalira naine kwena nakuntikirwa. Balisa kuli ifwe fwe bakwata amano ng'omu mwine mwafilandira aba bonse balisa ba ninkupirwa kumo abena tasira balikwata ama opportunities yakwe bati uyu wampera kwechi, uyu achita shani, uyu achita ko ofechi, bawishi baletukwa chakalipa ine nga kuti chankalipa ine balungu te batata tabanjishiba nasapotele FPF twalusa nalilile naingira na mu depression watimo umwana ntili abana baleumfwa shani. Ero ifo fine mwamwe badike efyo nje bashife namasoshi nalemwe bati ifyo olemwe n'abanobe walanda ati wabapera 15 kwacha nga tamwikele bwino n'abantu imwe chikesa abawesi because kwati ama politics ukuyaleya takuweme nangufe panono uyu mwaiche akakwata opportunity yakuba mu government akesa afwayo kubwesha revenge umuntu fyepo abeera fye nomulopa uleenda banono ntume yandi aberera bako batala bakonokula batawe chili fye bwino epo na bapresident balitulaira ati awe shaka chite chili chonse but bafirwa pantu nishi bantu na bena. So uingaseke ifyapitamo tasira nishi kwena tawakwata amani because if kesa kuba nesu fikaba wesu kuchira ifi fyapitamo abena tasira efyo ndechimona ini aba bena DK balekeni epo nalichita observe ama ministers balileka okulandalanda bonse bali bafe zi banono bachita attack PF ntileve kwati PF yashalya fe mukano muli bakateka besu ama ministers babo awo banono ngufu ati PF ifi PF ifi bantu alachikesa abipa ifine ba president balipo balifilwa okwerera nabakesapo bakafilwa. Muli chipuva imwe, instead mulelanda pali economy mwave busy pali PF this, PF that, PF this, PF that, huh? Instead of arresting the economy, you are busy arresting the opposition members. Come on, the problem is the economy, it's not the opposition. The biggest problem, the biggest challenge is the economy, and by the time you realize kwevati you need to arrest the economy, to be too late, huh? Abana we balelile okwamakadasi ati tatulilyamwe oli busy ulepolomoka. Ukulapangapanga fye icongo na machenji yobe ayo upoka uko kuti ena ali kushani uko. Awe nibo fine nkashi yandi kaili nge fine walanda ama ministers bonse bali ba quiet. Ama ministers bonse bali ba quiet tabafa no kulandapo balishiba problem yabapo. Umuntu muma battles yonse tafwile afika ku bana awe. We can all understand being persecuted, to go into prison, we can all understand. But when a person begins to touch your children, it's a different ball game altogether. It's different. And you only do that when you have no children yourself. The seed you sow, make sure your children accumulate nothing, not even a wedding present. In every battle, we must never reach an extent where you attack other people. If you're dealing with a president, deal with a president. If you're dealing with a politician, deal with a politician, not members of the family. So, kuishi fonesta mu life. Abena shife, abena DK, tabefeshiwa abanywa aba. Natutamba sana icalo chileenda. Tachileenda bwino. Kunta ishikawa wesinge fine mulelanda. Abantu mitima chilekalipa. Lero ma politics ababwera bamo bene, ababwera bamo bene. Awe bakangwa umo mwine mwalandila nga balelwa fye beka beka abana babaleka because tukesa umfwa uluse. Ba politician bamo bene abakabweluluka bamo bene lelo tasila shi iyi government ikese ya next nangu iya next akakwata ichifulo echikalamba sana akakwata ichifulo echikulu nangu bawishi balifwile muli lelo mulenji batila peni apita mufili alila. Anyway, kandeke akafwaye kuwesha revenge vana mai ivo tatuelela elela nangu indoshinga yaba iyanakashi bakango ipomushi tatuelela elela awe nangu bawisha 100 years bakafa uli omwana akachitapo chino mukisala ndati walilandile efewo ndanda ngefini tukesa umfo oluse nga balelwa fye beka beka mutukubikamo abana chimuna okulwa kwakwe bati mwabikamo abafyashi ine nalitukishenye na muniye pano nachita regreta nishi nachibikiramo banina abashachimbala na bawishi kanchita apologize nga mulelwa mweka mweka mwalwa mweka mweka nomba nga walatota kuli tasira lero nishichile isandume yandika tuishi takulewamo kutuleya akakwesha revenge yenu bali bawishi tukalutamba a politician ni fine mayo mwanjibukisha bazuma bazuma nomba line ku South Africa omwana wabwe alima ebere kuli batata tamwaikateko. I think tasira ali bwino kai mwana kashi but umutima fye wa mwana kashi pantu fye ine nangu wanyokola fye bamondalanda fati uipaka fye mumanda mwe mwana wabazuma uyu bawishire bale batirintanya babatirintanya hamwe na chachira mwebere awe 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 apa nomba twalaima kanshi ichi charoleke nchibatwo ebala maposa balekako kutintanya abana bo bazungu mwana wafuliro aimya mazuru ama airport kwisala fitairo kocha South Africa kulula mwana wabazungu paka baleka bala maposa kutirintanya abana abo so awe filiyoko tuleya. Kai mwaichi wanje walishwa omwana omwana kashinangu alanda ninshi chakalipa era omwana omwana kashukulira filya chakalipa ngachiba ni daliso nimbye nanga tachilanda bapakaswa takwaba intungulushi mwaicho wanje yapakaswapo ifi n'abaana bonse kula abatakanya n'abantu balerumba elwekyo nde papa ifo bene fwe bachitire benefit sana muli PF government mwaicho wanje efewo eifo nomba tuleima tabalelya n'abantu. Teti bakwate imyontoka abana babo pakuti na pakuti na pakuti. Ne nachimonapo ku Facebook, shishibe nga e balembele batata bene ba Lungu, nga ni bantu fye bakalembele, shishibe. Ati calyanguka ukufwaya umunobe, lelo calishupa ukufwaya umunobe wa cishinka. Ninshi nabaposapo na ka picture ka ka Kingsley na bena. So, chimona nje, but cishinka. Calyanguka ukufwaya umunobe but calishupa ukufwaya umunobe uwa cishinka. Fwe balelumba ati ba Lungu, ba Lungu, fwe balelanda ee alebomba umuntu, alebomba umuntu, lelo nifwe twapilibuka no kubasalula no kubatuka. Ah, eico wandi, ena ushaba na mano ya cifyalilwa mwandi, eulelanda ifibi pa bana ba ba Lungu na family yabo, ena acepa. It's just so unfair the way we do politics in Zambia. Fyakuba fye fyeka fyeka fye. Kuti fye na ifwe bene fwe ma citizens, I think twalikwatako fye umufimbilo, ulupato. Really, even if we belong to different political parties, but I think hatred should not be the order of the day. Look at the 48 houses. 48 houses yali ati yakwata sila. It was all over social media. But here, who are the people that have been convicted to be the owners of the 48 houses? And who are they related to? They are not even related to the Lungu family. Yet we are seeing the same people that were busy calling Tasila to be the owner. They are quiet. They are not even sorry. They are not even remorseful. To them, it's okay to falsely accuse somebody just like that. So sorry. Sorry, sorry. Tentrete mwana Zambians because ukofileyo kutafya kawami. Teme yafe fishinka. Cishinka ico walanda ndume yandi Kangwa. Nga mulelwa lweni fye mweka mweka kucila ukubikamo abana, abafyashi, bashani, kulanda ifintu ifibi. Awe cena tacilemoneka bwino, tacileumfwisha bwino. Baginja shinko giza giza. Nkashi yandi ati shani? Ulife bwino nkashi yandi? Ah, awo tulebomba fye bwino nkashi yandi nomba mulekwata ama messages yaso mulemona so it's so painful nkashi yandi kulila so it's so painful, very painful nkashi yandi, very painful. Iyi family yalibomba and for people to come out open so ni chachila chachila ilo nga balekutonkola kachelo balekutonkola tapali wachita and the government, they've tried right, left. These people, they've acquired their properties or their legacy through the father, not only through the father, through their hard workingship, and then the government wants to take advantage. It doesn't work like that. I remember the time that Jacob Zuma was taken to prison. There was Zulus. Zulus, I'm telling you. We remember South Africa. Looting. It's such things that cause the nation to be divided in such way. Because the family that is being tortured, it's the same equal to our families as well. Now, ni leadership ilefwaika to stand together with this family. Stand together. It shows that now, you know what, I don't even know how I can put it. We need to stand together and support this family. Through the media, through groundwork, konse na konse. Chapo. Awe boy, Shishinka brother wandi. That is really a mental torture. For them to come out, meaning baikala panshi as ngolupwa batontonkanya. So for them to formulate a press briefing, nififakwe bata okay, maybe tulilile ku kyalo bomfwe ife tuleumfwa bachumfweko na bena tuchiteshe amonaka. So what they have been going on, it's like they are really disturbed. It's mental disturbance psychologically. It's not good. It states like someone's life that he believes in, and when you deny them, they'll become outlaws. So nachishupa. for the family it's quite big. That is a sign for Tasila to come out that it's not easy for the family emo balepita. Persecution imo taipanga sense. There are people that have worked, abantu balibomba, balikwata amaka haya, alikwata emyotoka over 300, amona. There are people that are also in real estates, balikwata olupia. They are freely doing their things, but you never see ama ba ACC or ba DEC kulachita bounce ati yo mwachita shana kwa endalama. But just because balikelepo fye as a first family, those people would have had ma allowances, not kuti ma allowance twakwe bati yo mwakulika conference mwamukusenda 300 kwacha. They would have ma privileges, the presidential privileges. They are running the country, affairs of the country, amona. It's entitlement with other businesses that they were doing. Not only that, when you look at Bamama Banalungu, she had the foundation, I mean, a foundation, and that foundation, which was genuinely acquiring money even from other well wishers. They can invest. Now you are talking about Imyotoke Shiri 79. What is Imyotoke Shiri 79? Maybe pali pali tuma Corolla, pali tuma Allion, Pashani, but just because mwalemba mu media 79 vehicles, once wa life muna kwachi mamotoke kalamba kalamba, wamona. The people are doing businesses. Now kwata opportunity, even me nanguli onse nangufewa so batata ba president lero I can take advantage ngani nkwata mano and Central Chani, I think Zambia ukuchita developed ino nshita, ukuchita developed ino nshita kwati mwalifula ifima 14 mu Zambia. Palasti nokukula fye ng'anda imwe omuntu bakala bakamba okwikata. Iyi level twambile okwenda pweyi buchushi ubu buchushi tuleleta muchalo. Kalamba wandi naibukisha nde nalilile sana imwe naine balungu kubapuwinga tasira alibekatilile kuboko nabekatilila balenina ku Range Rover chimwe chabakonka nokutila bu president bwa bwaini bwapwa bu president awe kamo president ushapita kujere nama politics ewingalanda tawe fila baleshupa naba babili takwaba takwaba nomba kufyalo konse turafimona filachitika ero ngo mwine mwalandira ba president lesalisa abalwire olubuli baba pala bapera nechifulo echikalamba for 23 years baba pera ni ba president muli lero mwamoneni. In short, lesa balambula tawo fyonse vibale kuchusha mwana wandi nakupera balabeko aba bantu nomba tabala bako nomba aba bana bakalabako. The answer is no. Kutuleya bakalamba takwakawami tukamba nokumfolusi tukamba nokumfolusa tawo mwe bantu bakwalesa yelele ni yelele. Vapote Tasila Lungu is an MP where she comes from. Bamaima, we start debate. When the members of the press are caught, they had some questions paja pamene valizofuna kufunsa, because you cannot just say for the past 2 years or one year some months it has been tough for the family. Of course, that question would have come to say, what is happening? What is causing those problems in the family? Akamba we. Then another one would have asked, go into details of what is giving you problems. Bafunsa abantu. Olo pano manje we have just remained speculating, saying no, iyi government iliko taberera tababerera ba HH, but he didn't mention about HH paja. She didn't mention about HH. So such kind of press briefings ndiye amaleta people speculating now. Sitiziva ma problems amene aenda na amene ankhala naye. So as for me, I will just put it that I don't know what she's going through. I don't know who those people are calling her father my names. What are names are they calling? the father. Batata baba judginga che mu social media, babaitana mazina. Ni mazina bwanji yamene tenzofuna kuziba ivi. Mwaba so mwachilafwaya news ya shani because ifilipo apa, I think ba Mausampa na ground, those are the trending news. That's a trending news which is there. What are we going to talk about? Me, I can't talk about Tasira Lungu, like Tasira Lungu cried. I respect Tasira Lungu. I can't talk about that, but the trending news is ground. Ground ipi mpobosa musheshe pa musheshe alanda yeka. Aletuse mbindi umweche, aletuse mbindi abatuse mweche wandi ground mbalinde watawalasuka mafole. I don't know watawalasuka mafole vya upo ekete yasuka. I don't know poka ah my what tulalefo marocheo, no pressure. Twala abantu chapwa chakaipromo ichoyo Mr yatinani uyu General mboya muntu aleyangala ku bantu, aleyangala kubena chali abantu babantu muntu wabantu lesa ngali mupalo ku bantu kula meeting abantu kula meeting fya abantu kuti fima president fyakaso fililya fyaka fya upoa. Abana okulantuka ukulaba bati wakalumba niwe wapangile echipani cha UPND, niwe watuletere mu chipani fishi twakening'amo tulechula abana okusa mukulanguma abana okusa mukulantukaula mwe bantu nsonkereleni ndalama mwe bena bakapokola bene balinda baposi nenje bakumanya bena beyanguma nenje na baposi nshi mwalekesha abakashana abena pegi abena kampamba abena mulobelo kumpulungu abena mapspende abena mazingo chinshi mwabalekesha mazingo loji yamumpike yalebombanga mwafikana muli musukwa akwete bedi imwe muloji abani mwalefikela pali musukwa elelo asanke echipuwa banda mm ye tatalesa nekalumu mwe bantu sinsonkelele ndalama ene bayenjipaila ku State House mwe bantu ino obuchushi ebulengele shiyafika kulya kutushila abana okwabula okubapela nangu chimo tamvavela mukapokola na lelo mukanso tamwaba enchito monse tamwaba enchito chinshi twavotele tetwaishiwe shitwala echita pakuvota bushe twalipena fwe babemba chimwe mfumu shalubemba shonse kabyene mukupapata kuli bakateka limi twali lufyenye nine kalumba bakristu bana tupapatileni kuli bapuresidenti limi twali lufyenye fwe babemba kuluwapola kumuchinga na kunoza na kuluwapola ku Eastern Province na kukopa belt limi twali lufyenye limi twalipontele mipashi limi twalilandile fibi bakateka teti abantu aba musha abantu abashatwishi bamufifulo teti bapela ba PS milu bamfo bote twayishiba ine ba Bernard Mpulu najulile nabo muchilubi na nafwilile muchilubi pa by election ya muchilubi ine nashale minwa nkutwa mwe bantu ine nekalumba nailisha nalile fyonshalirapo nambongo nalushe muchipani cha UPN chishile namichita ba UPN chichi ba president nachipokola abana nabakachikusha nchito mwayabule milu bamfwe mwapele fule mwashasuke wachili ba politician mwayapele fule batatu wachibe batatu wachulila nabo chishita mwasendela abantu abatwalechula nabo kubapele fifulo bailunga bashala abachushi bakampamba abachushi bamulobela abachushi. Kalumba, Kalumba alefwaika transport money. Kalumba, Kalumba alefwaika transport money tibakaya mupono oko kwiki mubebele limo bali abasangwa kulya noti ngaisa Kalumba ti ongo oyu naye nafumine kwisa ati bao balonda babosi insala kapondo. Centro ngatireva abantu ati isikulu nisuma tavafa kufa. Okay, vakwakaputa vakumporokoso wanu kalumbalila afu Zambia twalikwatamanani kana maactress, I mean ama atitwala ndashani. Aokera vangopwisha bwino vakalumba valila aniwo valetere chipani. Yaba. Ku inbox ku mwandi te kwa kwingila abantu abashishibe lelo cimo. Ku inbox ku mwandi kwa kwingila abantu abamano abakulanda ifintu ifya mano, not ukulaingila ku inbox ukulalanda ifintu ifyabula inshila. Onse uleingila ku inbox afwile ukulanda ifintu ifya mano. Mulefandinga tayali aletuka bakambwili. Mulefandinga tayali alesebanya bakambwili. Umuntu umo wine ewalesebanya na bakambwili ilyo mpaka bafuma mu chipani cha PF tayali umo wine umo alebomfya imwe wene mwe ba MMD something imwe. Mweshe again shefo umuntu wakulaingila ku inbox wakwingila ku inbox yandi afwile anjipusha not ukulaingila ingila fye chingile ingile. Ulenjebela umwine mu forum akweba ati umwine mu forum akuti nakuchita akantu. Ba shetani imwe. Mwa icipani cha PF califwa. Tapali amacha cali apa. Tapali ukuimya ifyubi. Nga mwalipona mwaba fye panshi, mwaibwesha mwabula umuntu uli capable balelandapo. Not ukubula umuntu ushakwete na idea pa kwisa pa butungulushi. Ah, umuntu takwete na idea, takwete na vision, efyo tukese mukuchula again icalo cha Zambia. Tulafwa umuntu ukwete vision. Apa pali fye abantu babili nimyeba. Ni ba ni ba Kambwili na ba Lungu e baleta decide leader uwakuya nao 2026. Ona ule ni nani kana shani? Tulepeshanya. Tulepeshanya. Ah, icilengele fye cakweba ati uyo ulefandinga tayali alelanda pali ba nga namumweba tayali alikwata icipani cakwe. Nga tulefwa ukwikala tondolo tayali aleke ukwasukila ba PF. Tayali aleke ukwasukila ba PF tayali ambye ukweba abena Zambia ifyo fine fya umutwe wakwe efyo ndelandapo ine. Not alelanda nga aleasuka abena Zambia not alelanda pali ba PF. Twalikele tondolo. Yo unity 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 ya musango nshi ishimoneka. Fimbi mulelanda fimbi pali Kambwili mulemwamba Kambwili mulemutekela kateo. Every time ni kateo pali Kambwili. Ba shetani imwe mwafyalwa shani nelyo mwapona fimitima ifya mabwe. Ah. Baibo ilanda ati uwa mano asambilila ku watumpa. Imwe nga ca kutila mwalicenjela sana no kukwata amano nga mwasambilila pa filubo fyapangile ba PF no kuwamyapo. Nomba ndemyumfwila uluse because nga ca kutila PF iya. And yes. Good evening, people. Good evening. Wonderful, wonderful. This is one triple H. One triple H. HH is the worst president Zambia has ever had. Ni boza bwana. Let's talk about cadreism. Ukapita ku intercity benze kumenya wavala chabe cha red. Today go to intercity na cha PF kulimbaza kumenya. For you tentite appreciate pamene achita mushe tentite appreciate. PF mwenze munaononga ziko. PF mwenze ufuna kuononga this time sembe PF munawina sembe chechi sembe sikulibe. Sembe wa UPND fe sembe kulibe. So tenti kambe chilungamo. Let's help Mazambian. Ndiye politics. Not to come no is the worst. How can you explain? Ndiye politics. We are not enemies, guys. We are not enemies, guys. And moreover, wena kuti bafana tenti kazi sebenzesako chilungamo ndiye kukula mu politics than bantu bakufaka mawu mukamwa. But mukulu sungaone vintu kuti apa vili right apa vili wrong. Tikula, let's do clean politics. Let's remove jama kani ya mu UNIP please. Mulungu amudaliseni timvesera. Mulungu amudaliseni. Wonderful. Tuwapo upose na kaili upose. Tuli baume. Nani wo bachita pwefi mu chalo? Nani wo bachita pwefi? Nani wo bachita pwefi? Twabana karia. Nani bachita pwefi? Abantu barapishamo. System. Opi yalolesha mwaikenshi balechitefi. Nani bachita pwefi? Muntu wandi naliyo lulumbi. Naliyo lulumbi. Ndatenshe chalo. Ndatenshe chalo. Upose na kabili. 3 times tatuinga sakamanefi. Tatuinga sakamanefi. Fyali tuchitikira sanefi. Mwa shetani. Ne? Mwale puma abantu imwe banani kane ba PF imwe. Mwale toba ule myotoka shi abantu imwe ba PF imwe. Elo muise muyumfwelelwa. Elo abalenga fyonsefi. Ma MMD ilyo baisa mu chipani cha PF. Baisa na mano ya MMD. Aya lubuli, aya kupuma abantu, aya kufurumuna abantu mu maofeshi. Ifefe wenga temwa bena Zambia kuti mukabwele ba PF. Awo abantu abena Zambia ni shefi puba. Ngata pa befye mbwili. Nga tapabele cimba kambwili, PF no more. Ba shetani imwe. Mwaonaula icipani mwe fimpobosa mwe, mwe findile imwe. Ba shetani. Ba UPND namupwalala ukuleka ba PF bambi ukucanca, bambi ukusakunya muli cino icalo. Aba ma leaders ba PF abali ama minister. Elo kabili HH walibomba ukwisa cita intervene bwangu bwangu ukumona ukweba ati wakanya kadarism kuli aba ba shetani abapumaula abantu muli cino icalo, abacenaula abantu muli cino icalo. Walibomba waisa cita intervene. Abena Zambia nga kuti bakabila ukuti kadarism ibwele kuma MMD. Ba MMD baishile mu cipani ca PF. Ilyo baishile mu cipani ca PF ne fintu fyacinja. Mwaba ifyongo, mwaba ukupuma abantu, mwaba ukupoosa indalama careless pa nani pa mwela, mwaba ukubuula indalama ukupeela amaule, emo shacela. Ama leaders abo aba PF. Ba MMD bene fye abaisa mu cipani ca PF, ba MMD, some MMDs abeminine pa fipuna ukuti balefwaya bu president. Elo umwina Zambia engapwalala chona tulete ba PF. Uwakweba ifyo ati PF kuti yabwela nani? PF teti ibwele. PF nga ingabwela kamo Kambwili a taking over icipani cha nani kale cha PF. Elo na ena Kambwili nga aisa afwile ukuchinja ishina lya PF aibika fimbi tekulaita ati PF PF PF. Ishina lya PF lyalionaika. Ku mulandu nshi? Ku butungulushi ubwalamba kuli imwe mwe ntungulushi sha PF ishaonaika. Intungulushi ishishitontonkanya, intungulushi ishaishiba ubutungulushi no butekeshi. Mwaleipeela ama contract, mwaleipeela imicito, mwaleonaula nanikani ama senior civil servant, ukulabatitikisha, ukulabapeela ama order, lembe fi, ukulalenga ama civil servant baisa mukubekata. Nani wingatemwa ukuti bamutamfye incito? Namutamfisha abantu incito imwe bananikane bananikane ba MMD. Bananikane mwe mali jakazi ya P, yananikane ya MMD mwe baisa mu cipani cha PF. Mwabulile bonse ama member of nanikane of kam, nanikane member of PF. Abene bene ba founder abaimbile cipani na basata. Mwaisa abasukula, mwaemilo mwe kuli bananikane kuli balungu mwamukubepo obufi. Mwetundile mwe. Lelo pali lelo mwise mwime obutungulushi bwala bapi. Tewatalile aulota tewatalile aufyalwapo no butungulushi. Eko mwafuma kuma constituency na ma structure bali misula. Mwasula abantu abapa ma structure. Nimwe bani imwe. Mwebe ngomfwika chiyo twala baba president 2026. Abena Mwe mubachama bachama muleona all of ishina ba elo fimo finta mwichwa no kwiyo muleona awe bakambwi mule bafwa imwe mwafwa bakambwi kwisho mu umu mu group te ba psa muda kwa ba favorite bako not na language mule ndi akutukana inside muleona abantu ati fimpoboza utamuningene na mule kwata no muchinshi imwe muleona we bakambwisha so bakambwisha pa 21 hours nalambo kulanda nawo bakambwisha nalambo kulanda nawo bakambwisha pantu ukupa bwa muntu techi mwambe kula mwambe kuchita mwana nkale mwambe kula kula ona wala mwishina bakambwisha abo uyona nkano uyo bali mwana wile shina kwi ground nabo bakambwira mulebona wila feshina lekeni myevi bakambwira mulebona wila feshina apo abantu at least baisa bambo kubachita ku understand nomba bakambwira bo mwambo kulalumbula mulanda chimwe mulanda language yabe abantu bali kwata ile bakambwira bali shaba sebanya chipani cha PF namba lekeni tumyevi bakambwira baleta musebanya bali sebanya chipani cha PF ne balasi bafumina balangiza maweji yakati aya na maweji za mu campaign abantu bale tumwe matika ikambwira mu PF ale so alilande fi so pakuti alande finish ali fishi abantu balilanda ta it's okay filesika balombesha nogwele baikana pambala bako so yamwe mwambo kulalanda naye mwene bachama America mwambo kulapanga fya Mungu imwe mwe mwinga abantu loleleni ubwina upa mule chitapu muleshiwe fya kulanda imwe nga mwaite cha muntu wate mwa chipani cha PF ifa wonse bakatupela tukamuvotela as long as wa PF wonse bakatupela tukamuvotela as long as wa PF takwabo umuntu akwati yo pantu bani ba PF babonse muno muchalo ichipani kuwina bantu busha imwe bali nangu imwe bali bachama ground ne mwaya vote na bali bakambuli babili mwe mula chiti mwa vote mule mule mwa chiti mwa vote ichipani chapita mule shola mwambo kulanda mwapa bantu mwambo kulanda fitu mwe shono fo mule landa. Mulelanda kano kwa na finani ka fintu careless mina ka mulanda careless. Imwe fintu kwa mwana sha mufi. Ela bale bakambuli so ina abatumina phone bakambuli. Ndio le iyo 20 hours nalanda na bakambuli. Bakuti mbebe. Na tishi na leni phone yala unaika abantu bali misunderstand apa. Abantu bali at least abantu bali munomu. Nombo wambo kwisoyo wambo kumyona wile nani kani. Wambo kumyona wile shini. Teke mufwile yangu ni kampeni ntefo mufwile mwaibomfyefi. Buwale wala mukeza mfwensoni. Ekani mukasa mfwenso mukeza fana pa kuingira. Bantu bonse batepela chonso bakatupele wa PF tukamuvotera. Era nomba imwe mukasiya mfwenso chimwali ponte mwaitukana. Keza fila pa kuingira. Bantu bana bakamipokerera. Ekani myepe. Bantu baisika maisha bantu balechula pa ground apa. So mwashito buwele wele muletukana mule chitenshi mule mukesa mfwenso na pa ku apa kusalani kani. Abantu abo mulepusha nefyasike nefyasitikapo iyo shita yabalunguyo abantu baleponta mfini Ifyakulyamo tatubomba nafyo, ifwe tukonka ground ya muntu ifyo abantu balefwa abena Zambia. Kali bamifwa abakumitulikile indalama tamufwa president wakwe bati afuma n'omutima wakwe panshi ya mutima kambwili mufwa yakamipele ffe takwate indalama esho mwaile iba bapompwe kung'anda abakambwili kulya balemituma bashetani balefuma poshika ifi fine mwafya mu bufuntungu balemikolopa eki ekitemu nenu eki ekitemu nenu alemichitakantu nga nalyamo tayari so apo pene nowanu wakwankula nechama America ndemifulula mulenjishiba madyonkwa ya mipele more evidence more evidence iyo nkwete pali bayemwe mdyali chakaza more evidence. Okay, mumwebe vyayila menga taye ilama naine nakulafwa mpula ama picture nakulafwa mpula fina mu constituency inafwa mpula mwa picture kwinga wa muntu winga kwate efikulu efi nkalakopa nokuvibika pamwela ndi muntu wakuchansera kwa meno tamuishiba no muntu mulebala imwe chama America mwana kati waliishiba America iwe itimu ilyafurunga nedi umuntu ukwisa mukwankula ine ushishibe fyo ndela ndapo chawa maikala fye ine cho ndela ndapo chakweba ati kwali ama MMD ali jackers abo ababombana tayari abafandinga tayari kula tati kampeni bakambwili ero bakambwili te ba MMD ali jaka bale bafwaya bena Zambia abene noti nokwangala okwabula kambwili tapali umuntu ingatwala PF apatali nani engabapo MMD ali na ali mu PF mu ifyo balechita fibi baleuma abantu mwalete n'abantu ama contract kuipela fena olupwa lwenu iwe inachondela ndapo chakweba tulefo omuntu wabulakaso omuntu waluse wakwisa afu omuntu wonse ba MMD bena natukana mukatumfwa era ifo bene bekankwebe tukamakinga okumono kwati PF kambwili nga talipo tapali ukaba pa ballot paper fila chali kukabushi fila chali kukunankane kukwacha kuli maranji nali myebere mukaya kuma koti kumisuminisha chigo ukupora tuletea president yapita napasa nokupasa nga nibaye chechi nabekala pono kuikala pa mupando mulemona kwati kwangala ifyo twalamba ifyo kula mitamba imwe mwama mwe mali nga mwankula ifyo twikalira cho pantu bayankula tayari bali mufandinga tayari ili alanda alanda pamwela alela nde chalo chonse chile umfwa nga ine ishireba iwe ndebo yonse utuma tayari uyonso ulanda pali bakambwili fibi ondeba ofikumine fi MMD alijaka ondeba te iwe muntu kwankula iyo MMD alijakas ondeba tiyo stanyoko shani istani swafika iwe tombanoko wainelwe finyo abaicha bali baberesha manje limbale tubira na simenti baleyo ona afika 01 shani Kongo ano komanje nalitumpa ine fwa mumfwikishe na ine ngufwikishe pantu pali mailo tatwatalale tondolo muli chino chalo uno mwaka tawapwe uno mwenshi tawapwe uyu mwenshi ulekonkapo tawapwe pali baifwe umo afwile akonkapo umo afwile akonkapo amashiwi ukufuma mu chipingo ndebelenga mu kusokolola Revelation chapter 22 Revelation chapter 22 verse. Ni verse 12. Yesu alanda ati, Mona, ndeisa bwangu, ne cilambu ninkwata, ukupeela umuntu onse ukulingana ne milimo yakwe. Mona, ndeisa bwangu, ne cilambu ninkwata, ukupeela umuntu onse ukulingana ne milimo yakwe. Bonse fwe abekele pano, ilyashi lya kwisa kwa kwa Yesu talili ilyeni nakalya iyo. Kwena mwe ma members aba grassroot media namumpapusha, namuntita disappoint. Mwaumfwa ati grassroot media director nalwala, uwapanga grassroot media. Mulechita discuss muli group ya grassroot media, director umwine omumu mulelandila mu group, notumapo na phone. Iyi group nalaisala, nalaita deactivate so that tamulechita value the importance of a human being. Eimwe mutila nga twafwa, mwamba okulanda palasta chalebomba. The reason why tupanga ama groups kumfwana no kwafwilishanya. Ifwe tulafwilishanya. That's why limwe limwe mulabulema ground, mwabulema chama America, because ifwe we are one team. Eko twafuma kutali, PF yaliponene, yaliponene PF kupona bonse abaimile balibutwike. Twambile ukubomba batatu, ukubomba ukwimya PF. PF epo yaimina, yaima PF na bantu baima ati balaimine pa chintu icho babutwike. Balibutwike baile mukubelama abantu, eli wakainga yawinina ama election. Lelo fwe baimishe PF chama America bali mwikete ba UPND bamuposa amachitakataka kukasama Central Police na foni batoba tapali ntungulu sha muchitapo foni. Grassroot media ine palapo ndelanda foni yandi bali mpokele ba police tapali babanshitapo foni up to this time. Foni imbomfya bulanda bushala ground foni bali mupokele tapali wale mwafwa ushe acho mufwa tukachite chinshi fwe ba grassroot media ichalenga ground yalelanda limwe limwe obutungulushi nga kuti mwe ntungulushi tamuleyafwa abantu naye mwe ma members tamuleyafwa abantu. Grassroot media lwakema akambi okulanda abamulelanda bele chama America yo ground baiche bandi ifwe nga twamba okulanda tulitensha chalo. So iyi group ya grassroot media, you people in this group, you don't care. You are like those people abachita care nelo twabafwa chipani chime. So kuti twabibika mu group mu nalamba okumufumyamo, nalamba okubikamo abantu abakwata omutima owakwafwa, abakwata omutima uwakutuma phone, because you are discussing muri group uwa admin umwine wa group alilwala. You don't care. You are even discussing without even find out umuntu media director alishani elo mulela ndati yo PF ilebwelelapo yo ba UPND chile bashani ichitemwikwe first nomba abalebomba nga tamule bachita recognize busy pa mafolo twachita create nga mwalolesha ground amafolo achita create yengi. You are all most of the WhatsApp groups ifu ba grassroots media twaba ground yemwaba chama America yemwaba, because we have created ama groups engi yambi twalifumamo twalishana bambi ama admin. Lelo muleyumfwa muletera discuss ukwabula kusta find out abantu bali lenshi bushe grassroots media buka shani ndechita distro nala nare ndechitoba chi grassroots media ndechitoba kaife mufwaya. Kaile nga chilufya tayari alisambilila leila ndefya bukuwa pali basike bakambwini nishi iwe niwe nani iwe nishi tauli chili 14. So ifintu fimo mutara mule tontongana pa kwasa muno tuno kusambilila kula kwati okwishiba ifintu kufyonaula. PF ili kwisana amasambililo yenu nefisungu mwalefu amfula pili kwi amano yachifyaliwa yasuma chilufya tayari mule mubomfya ukulatuka entungulushi sha PF alikwata pate yakwe, but muleyasa muno tunwa bonse tuleyasa muno tunwa. So muntu wandi ine mfwa yabantalika ine tapabo wingamfikisa tapali wingamfikisa fingi ifyo ningembulula pa fingi ifyo ningembulula pa. Efyo ningaletako. Mulemona kwati icipani ca PF naco pa kupona mulemona kwati abena Zambia balitumpa. Balishibe ukuti icintu natucifumyepo calaleta ubwafya. Lelo mulefilwa ukuti musambilile, mukutuluke, mumone cinshi calenga ukuti mucimiponye. Abo bonse ama MMD tabali na ba Lungu, finshi bengateka pali lelo ifyo bengalanda ati balateka Zambia? Ifya kuti uwisa ubulebe, MMD alijaka anyway aisafika pa panel ati oh alatungulula Zambia. Tulefimona 2026, tulefimona ku convention. Tulesumina. Making ukumona ukuti tamwakabe pa ballot paper. Nga mwatwala amasange, pantu mulemona ukulamona Kambwili ni founder wa PF. Elo ukwabula CK Kambwili, PF no movement. Okay, chibusa. No movement PF. But tulesinga twalanda, abantu baleipela ama contract, baliwine chalo chonse. Fima motoka, mayanda yonse, ni kwisoko wingalola. But PF ine yabawinishe. Bafuma from nowhere baisa, musaji bese na mano akuti advise ukuti protect ichipani. Baleisekesha fye no kupontela abantu. Butungulushi nshi? Ebo wingalalanda iwe. Ah. Mobe ah, ilame, ilame. Ba Kelvin nangu ukujoina tapali ubwafya. Bushe ku UPND kwabena ba tali bantu babako bantu babako mukalamba wandi elo bena abena big chali balesungana bwino abantu eh? Namwishiba bu hypocrite ebwabipa. We have hypocrites who are even sending abanensu pa mablog apa kusa mukupusana na ifwe because of hypocritical life baikalilamo. They are trying to show as if bena tabaya mukufukama. Nga mwebe mungu mukufukama community house 24 hours. Mweba ama 01 mula mukulombo bwele kuli ba president. Imwe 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 tamuli ba imwe fe mwe bantu mweka fite chitupapate. Mwashukeni, mwashukeni, mwashukeni bonse pa fola apa. Ba PF kutasha kusuma. Tuletesha ni Joseph Chongwe kuchingolo mwine wa PF. Ukafwila pali PF. Apa kutasha tuletasha. Awa aba bantu nabalinga ukutasha moneni. Fuel baisangile pali 16 kwacha. Iyelo ili pali 20 shani. Kuti twafilwa ukutasha ichakula ifyo. Abana ku sukulu baleya balelipila impiya ishinono kuma transport ilelo po balelipila 2 kwacha 50 ngo balelipila 10 kwacha. Kuti twafilwa ukutasha ichakula ifyo. Aba PF na ifwe tulemfwako insoni. Abantu ubunga mu PF tatwaleta ntamina no kuitoba amabwe. Mu UPND na ababomba ubunga na buchepa tuleta ntamina no kuitoba amabwe. Kuti twafilwa ukutasha shuwa. Fimo mwe bantu bakwalesa omuntu nangu twali mupata tufwile twatashako po abomba bwino ubunga babusangile pali 115 ilelo buli 230, 250. Kuti twafilwa ukutasha. Imwe chenu mwaposele fya mwana mukupanga emisebo ukupera kwa bantu indalama balechula ukwafwa abalanda bajififimbita mwalelolesha kwefya kulunda lunda. Bushe nishe kubomboko ukubomba kula alunde fintu fili apa mulu e kubomba ukubomba kula ikata kwa bantu muleba kaka noti muposele fya mano imwe nangu ba misanga ba president ba lungu nangu baba chita ataki kuli ba HH tabale babika tabale bakaka bale basunga fye nshite inono babafumya bushe kubomboko ukubomba nyuku kwa kwa bati walanda fye mwamwikata walanda mwamwikata muletasha mwe bantu bakwalesa fya bupuba na ine walimbona ine ndalomba ine ndalomba ine tase fya mafi ndalomba ine ndalomba ine nalile koko ko mwaile mukulombo koko mwaile oko tensala yale yale michita ipa tuishitira petra ishongwela bafikala turafunya ndala mashesu kushita no kunwa na penetre nwa iwe stanyoko mailo ndeba na kopa beoti Junkie, uli junkie mwaichewe. Mwaichewe. Uli junkie sana. Junkie kelembea kembo. Isaka lya masaka mwachi. Fishefe wabomba yewe iratuka abantu iwe. Uli nchushfe iwe. Guy tumumwena kuli dressing. Not vya ufuare sheti likuru. Kwatu ule cheme ng'ombe. Ule kupwira omuliro. Ati yo. Wa ground. Aba bambiuvira pa program ba mdawa ati ba ground ni bagai. Muri saka iwe. Kembo. Junkie. Tawatara ushitapo na motoka mulafi mmobe. Uretuka abantu ati ndabombesha. Bishe bobombesha. Efyo bomba finshi opula fyobwalwa. Tapawa pona mane wako atatu. Ali kumona efyo waba. Wilatuka abantu, balya abantu abamoneka bwino, abasunga abakashi babo life bwino bwino. Imwe life yenu ya mumaba. Ndi ukwaso, we ndi ukwaso no mungulu muta. Uletuka abantu, uletuka fye banoko na bawiso. Eh, uletuka banoko na bawiso. Eh, filekubwela fye back to the sender. Fikubwelele ifyo fyoleleta umusalula. Fyonse ifyo walatukana filya kuli banoko na bawiso na ma sisters bobe na we mwine. Back to the sender. Awe cishinka ifyo ulelanda Chama. Twishinga niwe Chama America. Cishinka ico ulelanda. Why ici uyu nani tayali aba shani busy ukulanda pali pali ba PF? Eh? Why talandila kanshi mu chipani chakwe? Because ulyo muntu alikwata naye na party yakwe ni president mu chipani chakwe. But aliba busy ukulalanda mu UPN mu, mu PF ifilechika mu PF. Eh? Bushe ninshi icipani cabo ninshi kanshi te ba president mu chipani cabo? Nga balefwa ukujoina PF na bena bachilufya tayali bakajoine fye nani? Oh, nga balefwa ukujoina PF bakajoine fye PF. Eh? Ninshi chabela so kanshi? Aletuse mbindi umweche aletuse mbindi abatuse mweche wandi ground mbalinde watawulasuka amafole I don't know watawulasuka amafole vya upo ekete yasuka I don't know poka ah my what tulalefo marocheo no pressure Twala abantu twala abantu chapwa chakaipa mwaicho uyu Mr. Yatinani uyu General mbwa ya muntu aleyangala ku bantu aleyangala ku bena chali abantu ba bantu muntu wa bantu lesa ngali mupalo ku bantu kula meeting abantu kula meeting fya bantu kuti fima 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 president fyakaso eh fililya fyaka ah fya upofe. Follow I Love Innocent Kalimanshi for more updates. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.